Uthini ngathi wena? Akubuyela buyela phela manko. Buyela buthi ngidinga amatshe. Manko ngithe buyela sondela. Dinga amatshe manje. Baba uscreama umntwana wethoilet. Dinga amatshe siplana into. Baba uscreama umntwana wethoilet. Uscreama ngathi wena. Ngiyathusha ngikhona lo lapha ngisengadile umuntu uyascreama swana. Ngizama ukubulala inyoka lapha amawali inyoka ayilumi. Ngiyazama ukuthi inyoka ayingeke imlume isengisenganyathela. Awudingile itshe sibonile. Sonqali bulala inyoka uscreama kuze uscreama kaningi. Letha amatshe. Inyoka yakho. Letha amatshe la. Inyoka yakho. Ngikhuluma lawe wena ngithi uscreamani lo mntana. Ngithi uyisaba inyoka letha amatshe. Soningani ngeniye phakathi lapha lithi kule nyoka kodwa alila amatshe alilani. Amatshe ongasephelele emgodini khona phambi kwesikazi. Uphume hamba lo. Ehamba kanjani? Baba lenzani? Baba ngithi liyabona this is the reason why ngayimangula. Ukhalelani wena? Ukhalelani? Okhalela kuyithi. Ngibulala izama ukubulala inyoka manje. Ubona inyoka iphi yakho? Kwesikazi indawo le inyoka le. Ubone inyoka iphi yakhona wena mfana? Ile nyoka indawo lani ngiyakhuluma. Baba. Uyekela ukuhlole umuntu hamba le mankuwe, hamba le. Ngeke ukuhlole umuntu abantu uyazihluphengela la. Ngizama ukubulala inyoka la utshe. So akuscreamayo baba kuyini? Akuscreamayo kuyini? Inyoka encane ade lapha kade. So selibulele. Ingene emlindini. Izasotana lempethu phakathi ngayo. So lithi Isingene empethwini. Hayi. Izasotana lempethu. Ngizadila la yemini. Udila